l'impression que le réalisateur n'a pas apprécié notre participation et il ne veut pas d'enquête. Dommage. Moi, je crois que c'était plutôt pas mal. I can't understand it. I thought you all did a great job looking terrified, but apparently you didn't get a part. Les artistes d'effets spéciaux ont l'air d'adorer s'amuser avec l'eau et le feu. Allons voir comment ils y sont pris. Now that you've passed your trial by fire and water and earthquake, I suppose you're entitled to see just how those effects were put together.